adaba birtalong pen niliklar ADBP non arjuik tha birtang ton pen Mati jong ni phai krehiniar ni difu bithilang solong karbyang long Evangelical Baptist Convention bithilang so monduli lapen bithilang so rong ningkan ingkoi ra phok chok arani katalon dera dang bithe ki do tuma phan ki chok pachet hang non levi ingdeng pi ingkoi ra pho angdeng su ke palong pen athe pi en ponsi bithilang so long karbyang long Evangelical Baptist Convention bithilang so monduli lapen bithilang so arong ningkan ingkoi ra pho ruptalin na singkan talon pondo Ada por phai ke papor pen KEBC bitilang so mondoli lapen bitilang so arong ningkaning koi ra phoki chok along e Reverend Jameson be executive sesi KEBC arideng pen ingpu ponlo La Soaphi Pastor Manting Hanse pen Lamain Turpon La Soaphi por phai Gracia por pen Karchuamai Pido Ponlo pen ke sini tegia pan rong la pen mundeli ang tek ke sini pa meya pan ba sorup talin aluat thoi neling fu pon po walam neling fu del lo tek ado vetum ta nale tum ripa na cherdep dun son si meyi sin neling pa sini lo no la ba so rong la pen se mundeli rup talin aluka aluat thoi noneli KVC bitilang so tumenar puna pieson thol se noneli lo bang so lo thoi o so pokar jong ther men pen putang lo kusineli pache thang lo Bitilang so Roktalin Selvuniar Aluat Hoi Surinira Inkoira Pli Karchuamai along Elder Kalasi Hanse Chairman LEC pen Maichari Ponlo Jubilee ketalon amai along Reverend Jameson be pen ajok arna malam pen kachitong arat kido ana phan than pajer misi aning papti pondo te nang tum ka doko be media tum pan tambe ni ta rong asar amen hoi pen kadom bi ro phan lo kadom phe ho kadom ja ni tum nok bithilang so pu rong jo senga bangke 1998 April tarike thom pen si ni tum la bang so rong bangke ka chu kim cheng lo amen si Charles sitame halabang so aning kan pen ma si ni tum ke Charles same chu kim rap ma chu seng rap pen lo amen si hola so hot ni tum dak wang we prang bangke Cengrum itu pun cengui so timah sampai ke mu cor tem khab mak Manipur mun sikit bang apa anda ke haras sahut lebang sorong long temu sukim ke ceng abang ke ave don kep igwet ajat ave pin si ni tum dak rong sukim apa anda ke armu phaya bang ke resumbar o korja o sumbar pen hisab eta ave bang throk kep igwet apa anda ke pining an ambong ana bang ke ana am hirime perejok Nilitum kadok kabe don pikebra serkep do iglo ampende se armu aphai bangke bang pharuka thomra bang inkoira ke thom tewa phisitame raso angbong long pen bangke don throk abangke arong phrek kab iglo ampende se armu aphai pusitame la don bang pharuka thomra inkoira thom angbong pen bangke non la ningkan inkoira pho angbong bangke
จอมจอยอีกเอลโลบังก็ถอกสีบังเกมันเป็นเดสินอนปูนอนเกดัวบังเกบังพารุหินีราบังทองเก็บระเสือเก็บสินอนบังโซอารมณ์กันในตุ่มนอนชบุเจบมมันเป็นเดสิดรอมมาเห็นบังมิเตจะทานังกอกอีกล้อนี่ลิตาพระบังเกอารอนบารินตินิตาเกดูสมัยอิสิอาคิสุบังกัจลาวน์เอเปรจักมาสินี่ลิบังเก1979 Desember teklu inur evangelist tong perna malam mar jurong lo amar ni libang Kristan tun jamat nilipu tumpen dorapek the pu pen masin nang plung igjoi amasi nilibang ta Kristan tun igjoi lo apenke non ada kedua bangke nilimithang masih rong asar iglo apenke dhorom bangke non adon pikebra sirkep atmanta isibera dhorom sigido mane Kristan saide lo CNI donido Ampendese Nepali Baptist le edon do ampendese kini adalah sewa dibeli kata orang speaker abang kala kya ni timnola kar Benglong Evangelical Baptist Convention pu halbangso executive secretary Reverend Jameson Bay alang le khlo News report KTV News Kidam tang matijong ni Pfizer Kepen Keb Arni Ninia Parman Diffusar Sing Tiron Langkong Habe Memorial Town Hall along Ingdeng Hini Digicon Mati Digital Media Conference Pamanpon Karbiang Long Digital News Forum Hinpen Kachapatir Pipon Bangso Digicon Amaya Long KDNF Maipu Reti Strong Park Kachapahim Pupon Amaya Long Mai Ke Paputa KDNF Kongchun Bang na Tan Rong Hang Pensi Tan Parjupon Bang Swahut Aluhi Sarpo Man Pen KACEM Madhuram Lekte Kachetong Dunalong Man Pengalu Aman Pen KSA Maipu Mirzen Kro Thomson Rongpi DPCKA Maipu Digonto Teron KCS Pen Hingchong Tiso KTSSA Maipu Semson Ingti Pendanglok WKDNF Maipu Bhaskar Rongpi Chunbang Daniel Inghi Atum Pen Danglok Ki Ongnung Atum Chetong Dun Rinti Bang Swahut KDNF Bang Swahut KDNF ang Kangkido News Channel along ke claim kidam kachipadu ka bang pu bang pia tumapan bang kepaning wai ponsi kachitong dun aluhisar popen second edition Digicon Best Staff Award anong e pipajur ponrinti Bang Swahut kachitong dun aluhisar popen kithan pona tengki herangki atum ke claim kidam bangki kai kita ahok pet alam thesi pachitak ponangji Lapen malom so phanchot kali ninga klong pen claim ponsi rora phana bangsi chipi ponangji lapen inura pherangki purote kaikya ma jarong chevek chot vera bangki chokchi pusi KACEM Madhuram Lekte pen mayalong lamthe jai pon Head el nijil polo retisrong par kahai pan pulo isi CM sar kahai pan memorandum ki pido laso memorandum bangke issue of media pass Karbiang Long Digital News Forum and the regulatory body will issue media passes to journalists for event hosted by KFC involving VIP. That's all I'm here. Siap Zarfata Nilita Thanko La Penke La Sa the interest lo. Interest lo. La ban nitum da ko jasi putu tulo kolong ke anso se Zarfata kita mi pan aning hangpo ni tumla bang prajin pun prajin ko lapen ke this aim to minimize inconveniences caused by unaccess of media personnel and to regulate the media's role effectively aham laga itu man si pimai ni than no bati senior junior yang si tichini ne kologang te laga pa elo laga discipline ni tekino non itu politician tentalo parti radar kami tem tentalo ni pen senior atung phan gua simba CPP kologang te lage e phan ta sono mana pipi ge oh man CPP seroi na ko pamuhat ani gala solo ma ne ko tani ko sini je inang ana media tu ajo IT ko la portal news ke do tum tabe tensi ke chukle pina ko la ka chini lo heti sidame lakon si tung chali ko la ko senior Tuhan malu kini bersama, nampaknya itu mencari pembangunan. Nampaknya that issue of press stake. Additionally, Karbiang Long
Digital News Forum and the regulatory body will be responsible for issuing press tag for journalist vehicle. This measure is intended to reduce confusion caused by the proliferations of vehicles bearing press tags and to ensure that the public is well informed. Press mana di hafta ke claim lo belum te negari lo ke press tu kita belum ni. La so culture bang ke semua itu cari nak. Without authorized silogai kita tercok. Authorized ki PJ aja kong tunggu didi itu press tu bang bang ka. Kalau tunggu lang si itu approach lang po. Kalau tunggu lang si authorized lo product te lama ke itu claim dulu. Nungi kali puluhan de senior dari lang press doang, junior dari lang press doang puluhan te lagi. Lata pinang itu kita kan KDNF hin pen abangki mithang jong jong phanchot le ke claim pon kali. Digital along ke claim ana phirang kia tuma phansi claim pon lo. Laso pen a joksi KDNF CM Dr. Tuliram Rong hangalong sitami chingki che thandam lo. La pen alang li sitami mesen alam chak nang chipidun lo. Lapen non owe kimi pherangki klem bang atum kachini nang ja bangke abari matuma phan man peng pithek nangji jongsi nanglitum senior phanta manchi pithek the pulutang te nanglitum ke thega bangke thek na ka songsi langde jipusi KDNF mai pu reti strong parpen ningje pon lata true KDNF pen approval tum phansi ponchok pu si alangni nang chak dun sila bangke li tum phan birta ke melo si Ilidum stame ke claim bang sipaduk lo nang ahopen pen claim lo nang ilidum media kuno de ilidum ke claim bang ke mupen ilidum han aluhi dum pen nang than pona sonta taksi senior dum han ilidum respect pinanzi aprang ilidum ke chari dun ho de ilidum ke claim cheng cheng ho ke senior dum han ilidum respect piu ilidum ini prong stame senior dum bang kuno de alang ni tum han nilitum thul ko alang ni tum han sikani ang hoi sami chipi bota non nikam photo ang ko nilitum ke theglong senior tum ke ading masia be respect long le senior tum nilitum ke theglong gen lasi nalitum ke chari dunji bulote senior tum long pe nang tum chari dunanji senior tum han man ki pen sin nalitum chari dunanji nalitum jongsi senior tum han man pi thekhi bulote nalitum ke chari ke nalitum du ota the Nilitum pen on par nalitum omuna kathek. Sitame senior tum han nalitum man chipi thek thek pulide nalitum akathek de thek na asonsi. Thek onobo. Nilitum KSA president kro sangos tame non hejong nilitum han chini lo. Apran sing nalitum a patient hedi chipa bi hek pen nalitum do thek nanji lapen bang senior tum han man ki thek nanji. La ananti ke nalitum inut mission abang pu lang le. Lasi nili lam the lapuan pading dilo nili lam the lam kini je pensi nili lam the pajudi ko Ninia Parman Bangso Digicon Amai along Kichengar ni digital aputhak Lardakalam Tekachini Nathan Rong Hangpen Digital News Media is the media of the present and future. Sangbi Roslin Taropi MCJ Hinpen Media Ethics and Regulation Lapen KAC Deputy Secretary Ivan Teron Asia Hinpen Overview of Karbiang Long's economy, current trends, opportunities and challenges aputhak Lardakpen Thanpar Jupon. News Report KATV News. Kedam tang matijong ni Phai Sir Kepen Kep Arni Ninia Parman Difu Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Ingdeng Hini Digicon Pamanpon. Karbiang Long Digital News Forum Hinpen Kachipatir Pipon Ingdeng Hini Digicon Amaya Hut KDNF Angkang Kido Media House ang Bongpen Bangke Babang Pubang Piapan Second Edition Digicon 2024 Best Staff Award Pipa Jerpon. Award ki Pipon Bangke Bang Bongpen KTV News Salong Birta ki Pangrong Kachipaduk Nailapen Birta kitok ahin kachipaduk pon nayabang pupura harsing rong hapan hok ponsi KDNF ahin pen nong ipi bajer ponlo. Harsing rong hang laki apar dila jivo pong hansia rong amikar kalitang hemari rong hang pen sang pika binti mong pia tumasopolo. Harsing rong hang birta ki pangrum arniave aporahut Ansitami kiklaim kachipaduk aputhak KDNF ahin pen lang ponsi Digicon 2024 Best Staff Award anong ay pipa jerponlo.
Bangso anong ilaki case e mai pumir jeng krohin pensi pipajir pondo. News report KTV News. Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hakmi kardom.